जों लायो मा फायमान निके जों ताबक फानो सिनि 30 बाग मावो केसे हिंगसे माया ख ai keplai ke jema tong khota 100% laine hi khakamani rating bai phanu seng thang hasu je khapanu sini tei bai chanu bod ma khai ro pinai sung choi ma ya ko sin 30 baग Semaya kau rating je cepat rating. Thang này. Thằng này hả? Thì sao kia ba số tháng tăng lên cái bông hoa rồi này lẽ ba số này là bố. Bố phải biết sừng sầu ya. SD sini, Ram số đó khai cả. Khai bố. Bố đâu phải biết sừng sầu ya. rating là sừng sầu bố. This bag ma competition no sang apply hine 100% oi tongmani bisin tiyo sini jemo bagra tei phangbai sang jottono sini burei bodolong thang sini yot sala bodolong thang sang apply hine asai tongmani sang prai 5000 butar baching fas ba apply khaina hi sang asa khai tongmani bisin tiyo borok bhaike sino 2700 bai sino message rokha boto sung ke no bkhawa sung kolpona khaimalia asa khaimalia sung apply ing tongmani bisinte hello mane sung to hisabo sung kese hojak tongmani bisinte apna sung tabo joro tei sung kese gosia hani bangoi chini jotto borei bodolong thang ba chini yot thang sra bodol chla bodol thang borok jotto no tei waisa apil khaibo jotto tei waisa sini mana sini bagbani bisinti yo bangma competition bisinti yo tei waisa vote khayani inglang chung hani nai sung apil khaijabu jotto no thani yo ta tei bo sungno je nai tongnai chini youtube ni bisinti yo abar ni thani yo sung samung khonamong tei request khaijabu guys tawo jora to jang to kese hoi to jak phano chini khawa tong thuya jang kha thamsawi tongo khusi ge tongo jang tawo jora te sawi musui tongo jang kese mojak phano apar jang ro sawi musui tongo nunglayo salayo jotabai mila misa tonglayo abar jang hani bangoi tei